Maria Dąbrowska, 3 maja 1791. Przed Zamkiem Królewskim snuły się tłumy. Gwałtowna i radosna ciekawość ogarnęła stolicę. Idą, idą, idą! Wszyscy do zamku! Tam jadą karoce, po złociste, czarne, czerwone. Tu wchodzi na schody rój strojnych panów. Między nimi ciemne stroje mieszczan i białe, kwieciste mieszczek. I panie jakieś wielkie śpieszą na ganek zamku w srebrzystych, cudnych sukniach, jak wielkie motyle świecą na słońcu. A toż zdaje się, że zaraz chyba i kamienice ruszą na zamek. Lecz kamienice stoją. Za to słońce jasne i gorące wchodzi razem z tłumem do sejmowej sali i wszystko cudownym blaskiem złodzi. Krystek biegał wśród tłumów z innymi chłopcami. Zakładał się z nimi, że wejdzie do zamku, choć straż dzieci nie wpuszcza. I rzeczywiście udało mu się jakimś bocznym wejściem na galerię do sali sejmowej dostać. Wcisnął się między ludzi i spojrzał. Serce zabiło mu gorąco. Galeria była na górze, w dole zaś sala ogromna, niby kościół największy, i cała szczelnie wypełniona. U samego końca czerwone wielkie krzesło, a na nim król Stanisław August Poniatowski. Dopiero po chwili, kiedy się Krystek uspokoił i przestało mu w głowie szumieć, usłyszał, że ktoś mówi. Widać już konstytucja była przeczytana, a teraz posłowie mówili jeden po drugim. Kto za? Kto przeciw? Wreszcie sam król się podniósł i prosił, by głosować. A wszyscy wraz przyjęli konstytucję, wołając: zgoda, zgoda, wiwat konstytucja! Przerwała się skupiona cisza sali na dobre. Ruszyli wszyscy ze swoich miejsc do tronu, wołając: zgoda! W radosnej wrzawie zniknęły głosy tych paru, co się przeciw konstytucji opowiadali. Krystek płakał, a widział, że koło niego płakali inni, więc się nie wstydził. Mignęły mu w tłumie twarze rodziców. Matka machała chustką i płakała. A król tymczasem wszedł na wysokie, czerwone krzesło. Widać go teraz było wyraźnie. Słońce schowało się już za okna sali. Panował w niej cień błękitnawy. Biały mundur, który król miał na sobie, świecił w tym cieniu. Twarz króla stała się jasna i młoda. Zdawało się, że stoi tam nie starzejący się król, ale świetny młodzieniec. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Wiwat konstytucja narodowa, wiwat król, wiwat wszystkie stany!